Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zapraszam zawodników, żeby rozstawili się po jednej i po drugiej stronie. Już za chwileczkę zaczynamy. Dziękujemy serdecznie za cierpliwość.
Raz, dwa, trzy, panie i panowie, dziękujemy serdecznie za waszą cierpliwość, za to, że z nami jesteście już jutro. Niesamowite wydarzenie, kolejna gala Silesian MMA! Za chwileczkę, tak, można, nie bójmy się tego, rozgrzejmy się, klaszczmy, a niektórzy nawet klaskajmy, jak to się mówi. Będzie się działo, moi drodzy, już za chwileczkę poznacie bohaterów jutrzejszego fenomenalnego widowiska o niezwykle wysokim poziomie sportowym, który zostanie dostarczony przez naszych wojowników. Organizatorem gali jest Dawid Kurtysiak, Fundacja Wspierania Kultury i Sportu Silesia. Jest to już 18. odsłona gali. Przyszedł czas na miasto Chorzów. Po 7 latach wraca do miasta prawdziwe MMA. 9 reprezentantów z Chorzowa i pozostała część Polski. Będzie też wokalista Epis. Jeżeli chodzi o naszych sponsorów, Montostal Silesia, sponsor strategiczny gali. Sponsorzy główni gali: Pasja TV, Lukasz Remonty, Karuzela Smaków, Jarex Wrestling oraz partnerzy Morris Chorzów, DBX Bushido, Show Your Strength, Legendia, Śląskie Wesołe Miasteczko, Hero Farm, suplementy i peptydy oraz Best Fuel. Warto oczywiście pamiętać, że bilety są ciągle do nabycia w kasach biletowych oraz w internecie. Możecie oglądać galę na silesianmma.pl na platformie Pay-Per-View. Moi drodzy, bądźcie z nami dzisiaj, bądźcie z nami jutro, zróbcie jeszcze wielki hałas dla naszych dziewczyn Silesian MMA Ringers i zaczynamy oficjalne ważenie! Przywitajmy pierwszego z bohaterów. Przed wami reprezentujący Powiatową Akademię Boksu w Będzinie, Bogusław Rajtar! Równe 70 kg. Przywitajmy w tym momencie jego przeciwnika. Przed wami reprezentujący Spartan Chorzów oraz Shark Top Team Bytom, Maciej Szelong! 68 kg. Także lekka przewaga niższego, ale cięższego Bogusława Rajtara. Panowie, zapraszam was do face to face'a, znajdźcie sobie tutaj miejsce. Ten pojedynek rozpocznie jutrzejsze wydarzenie. Semi-Pro K1, kategoria 71 kg. Pozycja bokserska do publiczności. Wielkie brawa! Trzymamy kciuki, panowie, za świetny pokaz. Dajcie dobrą walkę. A my już w tym momencie przywitajmy kolejnego z bohaterów. Przed wami reprezentujący klub Oktopus Łódź, Jan Piotrowski! A jego przeciwnikiem będzie reprezentujący Spartan Chorzów, Wojciech Dąbrowski! $69 400. Panowie, zapraszam do face to face'a. Szykuje się naprawdę mocna bitka. Pozycja bokserska do publiczności. Tak jest. Jutro rozkręcają tę imprezę w klatce. Będzie naprawdę potężny pojedynek. Możecie oglądać na żywo, kupujcie bilety. Możecie oglądać także na pay-per-view. Ogarniajcie silesianmma.pl. Lecimy dalej. Kolejny pojedynek. K1, 75 kg w małych rękawicach. Pierwszym z wojowników będzie reprezentujący Sagat Gym Opole, Filip Gawryli! $75 kg. To teraz czas na jego przeciwnika. Reprezentujący czempion Katowice, Patryk Nikel!
jest fan klub i jest 70... Zapraszam do face to face'a w międzyczasie, panowie. Do face to face'a. Oczywiście jest siła kibicowskiej mocy. Pozycja bokserska do publiczności. No, prezentuje to się bardzo mocno. Liczymy na to, że jutro w klatce także będą fajerwerki. No i to jest świetny sposób, żeby się rozwiązać jeszcze wielkie brawa. I lecimy dalej. Reprezentant klubu Czerwony Smok Poznań. Przed wami Patryk Wolski. $77,600. O, jest grubo. A już teraz przywitajcie jego przeciwnika. Przed wami reprezentujący Inżbud, Oktagon Żory, Paweł Struś. $77,600, czyli dokładnie tyle samo. Panowie, face to face. Kolejny bardzo mocny, sportowy pojedynek. Szacuneczek i pozycja bokserska do publiczności. Czekamy na ten pojedynek. Lecimy dalej. Kolejnym wojownikiem będzie reprezentujący Universal Fight Team UFT Rzeszów Jakub Jerzuchowski. $64,400 mieści się w limicie, a jego przeciwnik reprezentuje klub Shark Top Team Bytom. Przed wami Dominik Dymiński. $64,400. No, panowie, nazwisko zobowiązuje. Zapraszam tutaj do face to face'a. Jutro w klatce na pewno będzie dym. Szacunek, piękna sportowa postawa, pewność siebie w oczach obu zawodników. Pozycja bokserska do publiczności. Jest szacunek. Takie obrazki chcemy oglądać. To i oczywiście piękną walkę jutro w klatce. Brawa dla zawodników! I lecimy dalej. Tym razem kategoria 75 kg. Boks w małych rękawicach. Pierwszym zawodnikiem będzie reprezentujący Alligatores Fight Club Maciej Grabski. $75,200. Zobaczymy, ile na wagę wniesie jego rywal. Reprezentujący Spartan Radlin oraz Pietrzyk Boxing Team Wojciech Skorupa! $74,800. Zapraszam panów do face to face'a. Obaj zdecydowani, pewni siebie.
Nie ma strachu, jest tylko walka. Pozycja bokserska do publiczności. I ten pojedynek także zobaczymy jutro. Brawa dla naszych zawodników. Lecimy z kolejnym pojedynkiem. Tym razem nieco cięższa waga. K1, kategoria 98 kg. Przed wami reprezentujący Datri Gym Wien, Dawid Matono! ...96 kg. I jego przeciwnik, reprezentujący Chwałek Team Sosnowiec, Patryk Szychowski! ...98,400. Zapowiada się bardzo ciekawy pojedynek. Pozycja bokserska do publiczności. I wielkie brawa! Ten pojedynek na pewno będzie bardzo emocjonujący. I zostały nam dwa najważniejsze starcia. Przyszedł czas na co-main event. Kategoria 88 kg. Formuła MMA. Reprezentujący Unique Fight Club, Kacper Sochacki! ...88 kg. Idealnie w limicie. A jego przeciwnikiem będzie... reprezentujący Inżbud Oktagon Żory i MMA Ruthless Fight Company, Mateusz Szklarz! ...87,800. Zapraszam do face to face'a. Pełni skupienia. I już jutro w klatce będziesz liczyć tylko zwycięstwo. Pozycja bokserska do widzów. Wielkie brawa, panie i panowie, to jest nasz co-main event. Już jutro. I zapraszamy w tym momencie bohaterów walki wieczoru. Kategoria 91 kg. Cage Box. Reprezentujący Great Britain Top Team, Jason Radcliffe! ...90-200. I jego przeciwnik, reprezentujący Shark Top Team Bytom, Paweł Hadaś! ...90,800. Zróbcie face to face'a, a publiczność oczywiście robi swoją robotę. Pozycja bokserska do publiczności. Boxing position to the crowd.
Okej, bohaterów chciałbym na chwilę zostawić. Paweł, chodź jeszcze na chwilę. Ja bym chciał zostawić tutaj na sekundkę bohaterów main eventu. Wspaniała publiczność. Paweł, co czujesz, mając takie niesamowite wsparcie? Co czuję? Zadowolenie, no czuję się, że ludzi dochodzą, że to gadała, będzie się tutaj z Silesianem MMA tego wyzwania, że zakontraktował nas jako lokalnych wojowników. No i cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć. Cieszę się, że spotkaliśmy się tutaj, cieszę się, że jutro będę walczył i nie umiem się doczekać jutrzejszego dnia. Jak bardzo ma dla ciebie znaczenie klasa rywala? To jest naprawdę zawodnik, który z każdego możliwego pieca jadł chleb, no i przeciwnik bardzo mocny, bardzo uznany. Ja lubię wyzwania i jutro temu wyzwaniu sprostam i to moja ręka będzie podniesiona do góry. To tyle, co będę mówił z tego miejsca. A czy jesteś w stanie zapewnić kibiców, że jutro tylko zwycięstwo? Wiadomo, no to każdy mnie zna i wie, że jeśli wchodzę do klatki, to tylko i wyłącznie po zwycięstwo. Także panie i panowie, Paweł Hadasz! And Jason, question for you as well. Let's wait a second, let's give him time. So, tomorrow, as you see, your opponent is a big challenge, but you also know your stuff. You have been everywhere, you have fought everywhere, you have beaten everyone. How do you feel coming into the octagon tomorrow? I feel blessed to be here again. This is not my first time, and it won't be my last time. So, yeah, I train hard for this fight always. This is a different formula for me, but everyone knows I got sleepers. The fans are chanting, only victory, only victory. Is this your mentality coming into the fight tomorrow as well? You're only looking for the victory, nothing else. Only the win. We got 4 rounds, and it's going to be pressure, a lot of pressure, and I'm looking forward to it. Thank you so much, Jason Radcliffe, tomorrow in the main event against Paweł Hadasz! No i panie i panowie, nie pozostało mi nic innego, jak raz jeszcze zaprosić was jutro na galę. Widzimy się oczywiście w Morisie. Jest to 18. odsłona gali Silesian MMA. Bądźcie z nami, dziękujemy sponsorom, dziękujemy wam. Jutro robimy wielkie widowisko sportowe. Trzymajcie się, cześć!